Kardom, namaskar. Pini tongsekot pen puthot neli chamber along press media atum aphan, kachinghon press media atum aphan. Mehekoi abangke lapu helo, aphrangsi itum kachinghon a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan akiro pilo. Adhok a school atum aphan, alangtum aphan kamatha adormaha kekom pen ajok, alangtum kasuliji, kerengji avarsai kesung keboi ketheklong pen ajoksi itum budget August House along itum chukidamtang 25 February 2022. Halaso budget speech alongsi dak thekponlonglo je itum alangtum aphan akeduk kesung kamatha pen ajoksi alangtum aphan adormaha pabat nangji pu kamunthi kamatha pen ajok itum budget house along itum papass ponlonglo. Lapen lake 2022-23 a budget aphan. Laso papass det pen aphi itum hadak kaprocess damji aphan itum Joint Secretary, Government of Assam, Hills Area Department, Dispur along itum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aphan atangka kenangji itum Principal Secretary pen pajirdamlo, pidamlo lapen klembomlo lapen nonke already on process, finance alongsi dolo. Alangtum aphan kachinghon pen ajoksi pini arni lapu-an atangka 59 crores 51 lakh 95,920. I'm repeating, 59 crore 51 lakhs 95,920 atangka. Lake itum ME school, high school, lapen college ad hoc, mate deprived teachers of provincialized ME school atum aphan, halatum aphan kachinghon pensi laso akam mate itum papasi haladak palepo non ikidin.